Haino hai khungsa bike malkhung tei Toyota Glanza malkhung naharlalai thutailaimao sago dukhu mankha khoroksa bike malkhung sonai. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Hapania sak hamnogo. Patimung Gokulnagar Rastamatha amchaio. Salbrumno kaisa ya kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasai phaimani. Koktwsalo haino hai khungsa bike malkhung tei Toyota Glanza naharlalai thutailaima bai sago dukhu mankha khoroksa bike malkhung sonai. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, koktwsalo TR01BV 0764 marini khungsa Toyota Glanza malkhung Agartalani simi Bishalgarh phaising thangwi tongmani. Abo hai joraono khungsa bike malkhung phaiwi thutai rwphaimani Rabindra College gate bwskango. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok ambulance malkhung bai khe sago dukhu manwi rohorjakha Hapania sak hamnogo. আজকে বললাম যে একটা আওয়াজ হয়েছে, এই শব্দ শুনে আমরা আইলাম, বাড়ির থেকে দূরে আসার পরে দেখলাম একটা বাইক, বাইকের থেকে উঠে পড়ে রয়েছে একটা ছেলে। তারপরে মনে করেন আপনার এই একটা ফায়ার সার্ভিস আসার পর দেরি হয়েছে, থেকে আগরতলা থেকে আবার অ্যাম্বুলেন্স আওয়ার পথে ওইটাকে তুলে দিচ্ছি আপনার হাঁপানিয়া হসপিটাল। এরপরে তে পুলিশ আয়া দুনো গাড়ি তুলে নিয়ে যায়। মানে বাইক আর গাড়ি মানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? হ্যাঁ, বাইক আর গাড়ি। ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছে? রাস্তামাথা বুদনপাড়া। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manaino tabuk sak hamnogo sak narijagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.